Pasti sakit hati kan kalau baterai healthy iPhone-nya turun. Nih, pakai dulu kabel ini. Kabel charger lightning dari iCase. Sudah berlisensi made for iPhone dan sudah pakai chip C94. Kecepatan isi 20 watt, 0 sampai 50% dalam waktu 30 menit. Kabelnya sudah menggunakan premium nylon braided dan punya masa pakai 25.000 tekukan. Jadi awet banget. Dan kecepatan transfer datanya 480 Mbps. Harganya murah banget, cuma 100 ribuan, jadi buruan segera di check out.